Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata 12 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn Seng Tawng Myen Hpyen Gumshem Balik Dap hpe September shata 12 ya shani hkying 7 AM aten Zepsi htim gasat zing la lu ai majaw, Seng Tawng mare kata nbungli bawm wa jahkrat nna mungsha dum nta law law hkru lawm mat ai lam buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Seng Tawng Balik Dap hpe zing madu la lu sai rai tim, Seng Tawng mare Lucky Man Hotel mayan Yuma Lawk kata KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Hpung ni gasat poi laja lana naw byin nga ai lam mungsha langai shana wa ai kaw na chye lu ai re. Zing madu la lu sai Seng Tawng Myen Hpyen Balik Dap hpe ginra jasan nga sai lam hte, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn shani hkying 10 minit 46 AM aten Myitkyina kaw nna lung wa ai jet nbungli hte Seng Tawng mare kata bawm masum lang wa jahkrat ai lam nga ai majaw, mungsha dum nta law law hten za hkru lawm mat ai re. Seng Tawng mare kata na mungsha ni nbungli bawm hte laknak kaba hkrit tsang nna shimlum ai shara de hprawng yen nga ai gaw, Hpakan ginra kata na shara 28 hta hprawng yen nga ai re sha n-ga, malu masha ni mung mari lu mari sha na matu yak hkak hkrum nga ai lam buga masha ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Sadung ginra kata gun rai mawtaw ni shawoi na zawn n shang mat ai majaw, gun rai manu laja lana rawt tsaw nga ai rai nna, shang gumhpraw hte gun rai mari lang na matu grai yak hkak nga ai re nga ginra masha ni shana wa ai re. Sadung ginra kata gun rai manu ni laja lana rawt tsaw nga ai majaw, mungsha ni shani katum sa na lu ai manu hta gun rai manu grau tsaw nga ai majaw, tam lu tam sha, galaw lu galaw sha ai lam hta shawoi shaning na hta grau na yak hkak dut dang hkrum nga ai re. Ya ten ginra kata hta udi kap mi shawoi mun 4 rai yang, ya mun 3 dut nga sai rai nna, n-gu manu ni mung shawoi na hta htam hkawng ram rawt tsaw nga ai re. Mi na nga ai gun rai ni ma wa nna, gumhpraw lu tim mari sha na shara pyi n nga wa sai majaw, ginra kata grau na yak hkak wa mai ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya gaw, gun rai manu rawt nna e, ya gaw, wa shan joi mi gaw mun 2500 nga, masha ni kaw ga sa yang gaw mun 2000, rai jang gaw wa shan ni mi bungli sa lang wa shan joi mi pyi n lu ga rai nga. Sadung ginra kata jaksau manu laja lana rawt tsaw nga ai majaw, mungsha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai hte, jaksau jai lang kanbau bungli galaw nga ai mungsha ni grau na yak hkak hkrum nga ai re. Myen mung ginra shara shagu hte hpyen masa mung masa lam, mayak amyu myu a majaw mungsha ni tam lu tam sha, galaw lu galaw sha ai lam hta yak nga ai rai nna, aten galu na wa yang gaw, lusha ni jum hprut wa na hpe myit tsang nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Laiza ginwang daw Hpum Yang ginwang daw Numlang mare na mungsha ni hpe Ginjaw Hkamja Dap tsi magam gun ni kawn mungsha ni a hkamja lam hte seng nna, sa du kawan tsi tsi ya ai lam galaw ai hpe tsi magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mungsha ni hpe sa du kawan ai lam gaw, mung masa hpyen masa lam a majaw tsi jaw gawk grai n lu tawn shi ai buga hkan na mungsha ni hpe hkamja lam hte seng ai ningmu jahpaw ya ai lam galaw ai rai nna, mungsha ni hkamja lam hta grau na chye na hkan sa wa lu na matu re. Lanam ladaw re majaw mungsha malawng byin hkrum nga ai hka li waw waw, yu hkraw machyi, kan hten kan mase madawn ai lam ni mung law law byin hkrum nga ai rai nna, ndai zawn machyi hkrum nga ai mungsha ni hpe tsi htu tsi jaw sha, n-gun tsi garan jaw ai lam galaw ai re nga Ginjaw Hkamja Dap na tsi sara langai ya na zawn tsun ai. Madung gaw ndai anhte KIO asuya kaw na me ka-up da lu sai mare buga ginra ni hta e anhte ni tsi rung tsi jaw gawk hpe e rai n lu hpaw da ya shi ai re ai majaw, tsang hte tsang rai na, mahkri shawn tang madun rai na mi e, ginjaw lanawn lakawn kaw na me anhte hpe e, tsi gumhpraw ni hpe e shaw shale ya rai na me e, anhte ginjaw ginra ginwang ginjaw hkamja dap kaw na me woi awn nna me, Laiza ginwang na tsi magam gun ni hpe e shaw rai nna, tsi gawn lajang ai magam bungli mobile hku nna hkawm taw nga. Numlang mare hte makau mayan mare hkan na mungsha htinggaw 200 jan hpe shata mi kalang dingyang hkamja lam jep joi ya ai hte sa du kawan ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.